Twini tei mungsa mung wngkha langma, kwthang tongnani bagwi nango twi kaham. Nwngjana twi kaham se kwrwi hinkhe bahai khe kwthang tongnai? Obo hai swngmung twino laharo ongkhorlaikha bukhuksong. Khowai Hangkor Padmabil RD block bai khopjak Ratanpur ADC village Dapidor kamio twi tei lahar hamya bisi kolok romwi. Soimang soimang soimani ari laijagwi paithago laharo ongkhorna nangkha bwrwirok. Gola, kasla, baltin, gamla twilaiwi laharo ongkhorlaikha. Twi pipe chojak, twi phaiya. Twi habo nok doga sojak, nukhung khujle chilangjak phera wngjak. Jwngjalo kwlaijak lukurokni birmani kothoma khainaidi borokni khuktwino. Norok. Lama twi mama se, lama twi mama se, jan jan point jawa maya chwng twi ma nungya, busuk kosto wng tongkha. Busuk din ni, busuk din kai tongkha. Joto jaga no nugo, twi aro aro bore bore joto no jan jan ni nugo nok lama se twi. Nini poye, chini oro khe tangwi chini dofidar khe tangwi chini uska osanti khai tonidi, satok tonidi. Ke CPM sorkar tongphuru, 2011 o, 11-12 o je mo ekta poya ni ekta selo gari phaikha. O twi phano chwng ta cover khai tongo, busuk kosto khai chwng Riyang bari hai khai, Riyang bari hai khai rudu rudu chwng twi kholaio. Bar bai rogo, bar bai rogo. Tripura haphang tei ADC haphang kwtal phaimani nongno kunu twi rokni bagwi oro kebo na naiphaikha? Naiphaiya, nabo naiphaiya, lama bo duibar tinbar khainai hini phar phaikha, lama bo wngya. Ati lama bo hamya. Nungno lama bo thik khe rijak na? Jani, mane onek bar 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 wngkha application bo rikha. Tei ang swkang bo thangkha block o, thangmani pore khai MLA no thang saikha. Sir, chini oro twi ni problem, hand one khai wngkha, hand pump khai wngya. Wngkha chini oro jesa selo nango. Chwng ekta selo bai chwng cover khaimaya, Riyang de so twi khokma hai khe chwng twi khogwi ma nungo. Hinwi sakha khe MLA sao chwng panchayat o yaphai rikha. Panchayat o khe iko ta panchayat secretary bai jogajog khai di sao. No, MLA, MLA bo jagani? MLA chini Prashant, wngkoni, Monasarani, wngko, Ramchandra Gani, wngko Prashant Debbarma. Hingke nung aro je tei tongmani, bwswk poribar rok mo hai khe twi manwi yang tong? 60-70 poribar. Chini mo wngko para kotor. Nok je tabuk nung aro mo hai khe twi ni bagwi subida khai riya khe nok phainai bo wngko tam khainai nok phainai mas bosoro. Chwng rinai ta, chwng block tala rinai ta. Chwng twi, chwng o saptani bithoro, chwng o mas ni bithoro chwngno twi wngko thik khai riya khe chini sir chwng chini SDO sir chwng, chwngno wngko chini MLA sir chwng riya khe chwngno BDO sir chwng riya khe chwng block tala ri rinai. Nung mo bo ponchayat kwlai? Chini mo Ratanpur ponchayat. Block hwnkhe? Block Podobil. Podobil na? Tei nung aro je o Anganwadi bo, o baijak tala, tala rok baijak, tala rok rijak nugo obo hai khe oro rok khe class rok soro chole? Class choliya, secretary bo choliya. Bisi bwswk mo hai khe choli yang tongmano oro ga? Emne ko 2 bosor kakha. 2 bosor kakha na? Chwngno twi se nango, chwng twi se. Nok twi bo nango na? Chwng twi se dorkar, twi ni bagwi chwng musuklai, musuklai chwng walai, suklai ma tonglaio. Tini bo chwng twi marikya, chwng tang twi nwngnani, biko ta bo buksa. Hwnkhe current thang rikha bo chwng borok dol dol ni bagwi marik laiya, baksa marogo, baksa marikya. Current thang rikha bo tak twi maya wng tongo chwng. Tak to, ADC haphang ni bubagra dagijak tongo, kami kami o twi kwrwi o, twi rwi di sama nung norok kebo twi rok riphai kwra je bubagra dagi. Riphaiya, chini bubagra bo bukong riphaiya. Hwnkhe nwng, jetno tak bubagra ni kok bai dagimo twi riphai je. Tini lama kasulaimani tamoni bagwi kasulaikha khe sai. Twi ni bagwi kasu. Norok, bisi bwswk khna twi mo hakhe ma nwnglaimani, twi maya wng. 4-5 bosor kakha go. Bolo tina. Tamo hai twi kwran jor nok twi kwrwi. Twi kwran rok twi kwrwi rok nok bahai khe tonglai. Ma dukuya, ma dukuya. Ma nungya. Yakung yak saba mai kai. Nono oro bwswk poribar rok tongna? Poribar nana. Nana swnmo bo para kwlai? Nwng bolok hwnkhe? Rongo. Kon nwng bo ponchayat kwlai? Ratanpur na? Nwng noro je o supply ja tini oro tini point pipe raja nungmani oro bwswk poribar ni twi khokjakna? No, jara twi, twi nungmani twi joto ra marwk bai twi. Maya, maya. Maya, maya. Current thangni khe no off thango maliya. Tei o gori gori point khe to kisa phaima bai chwng narwk ma bai o. Moto point kaisa bo chwng soto borbo bai khe chwng twi nungna ba twi marwkya. Hwnkhe ma wala laio, nwng khe marwk ba, ang khe marwkya. Ma wala laio. Tabuk to kami kami berai twi rinani bagwi twi kwrwi jak, twi rina bagwi dagijak chini bubagra. Norok bo, norok kebo bubagrani je sengkrak kebo twi rwphai kuda? Gari bai kebo twi rwphai kuda? Hwnkhe nwng ta bubagrano tamo kok kwchangna muchung? Gari bai twi rwphai tong ta, chwng tukuna muchungna tong ang bole, ang bole. Je point sok paiya sa, gari bai nai, gari bai. Je paiya sa, mo point no tong ya, ba. Aswk kono na? Aswk no. Aw, aswk. Chwng maini obabo chwng chao, twini obabo chwng chaya. Chwng twini obabo chwng chaya. Chwng twi bai se hati basa phansi tongo, ma.